Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring bereok-reok ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok bersalawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring bereok-reok Maraq pengiring saq biase, tengiring bereok-reok sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ati pelungguh tiang masing-masing. Sengaq lamun ati niki solah, pasti selapuq anggote awak pelungguh tiang niki yaq milu solah. Baik niki pegawean maupun pengeraosan atau ucapan. Maraq nike masih sebalik. Lamun ati pelungguh tiang niki bermasalah, lamun ati pelungguh tiang niki sede atau jait, tentu selapuq anggote awak pelungguh tiang niki yaq milu sede, yaq milu jait. Mawinan nike, ndeq naraq saq lebih solah melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq saq solahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye bun setiap kelem Selase, tiang sampean niki ojok pelungguh sami, silaq tegetaran eleq ati pelungguh tiang niki. Adin tetep ngejek eleq ati pelungguh tiang niki aran saq maha solah niki. Allah, Allah, Allah. Lamun bau teguneang sebagian waktu, mane-mane yaq 5 menit, mane-mane yaq 10 menit, tokol, buq tetu-tetu entan terasai eleq ati niki kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tiang bahas eleq malem Selase saq dulu nike. Sopoq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghah. Idza salahat salahal jasadu kulluhu. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Ala wa hiyal qalbu." Bahwa eleq dalem awak pelungguh de tiang niki araq sebungkil isi. Lemun solah isi saq sebungkil niki, maka iaq solah selepuq awak pelungguh de tiang niki. Lemun lengi isi saq sebungkil niki, maka iaq lengi selepuq awak pelungguh de tiang niki. Bu isi saq sebungkil niki adalah ati atau angen pelungguh de tiang niki. Bu ndeq naraq seipun juaq, yaq kuase, yaq mampu, yaq balik belah, yaq bolak-balik angen pelungguh de tiang niki, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buat mele terus-menerus berlatih. Adin tetep ngecek eleq ati pelungguh de tiang niki, zikir Allah, Allah, Allah. Adin tetep tersambung ojok saq maha solah, ojok saq maha bagus. Sehingga yaq tekicang lah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pengeraosan solah, pegawean pun solah. Sengaq ndeq naraq saq kuase mampu yaq ican pelungguh de tiang niki, baik niki berangen solah, ngeraos solah, begawean solah, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, ye buat temele apik-apik. Wajib hukum pelungguh de tiang niki yaq bedait kance saq teparan aran sakaratul maut niki. Wa ja'at sakaratul maut bil haq. Tetu-tetu pasti entan pelungguh de tiang niki yaq bedait kance sakaratul maut. Bahase pelungguh de tiang niki adalah sekarat. Eleq waktu saat pelungguh de tiang saq sekarat niki, ndeq napaq yaq beredu maraq kepinter, keceket, kecerdas saq mangkin niki. Pengelampan pelungguh de tiang sekarat niki maraq pengelampan de saq tidem buq ngimpi. Sekeq pun eleq antare pelungguh de tiang niki ndeq tao piaq-piaq impi. Maraq nike masih pengelampan dalem sakaratul maut nike. Tergantung napi saq biasaan mangkin eleq waktu saq sehat, eleq waktu saq idup niki. Nikilah yaq terjadi eleq saat pelungguh de tiang saq sakaratul maut. Lueq pegawean-pegawean lengi, pegawean-pegawean dose, pegawean-pegawean saq ndeq neredai, ndeq senengang, ndeq cumpuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq pelungguh de tiang seboq mangkin niki. Ndeq tebeni tetaoq siq sai-sai, beni tebelet bedu tetiaq ngaku. Laguq eleq waktu sekarat, selapuq nike yaq tesengitaqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu sekarat nike adalah taoq penentu. Lamun solah entan penyogol nyawe niki eleq waktu saq sekarat, maka solah pendait seterusne. Nah, laguq lamun lengi penyogol, maka lengi pendait seterus maraq nike. Sengaq salah sopoq eleq due taoq, taoq yaq ndot nyawe niki seuah sogol lengan dalem awak. Lamun ndeq longkang nerake, pasti kebon surge. Nah, beleq waktu saq sekarat nike sendeq neman tesogolan nyawe niki, Pas dewen sampai bacot ampura basa kasar niki, nyawa niki, tebeng serioan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah ia ente oloq eleq kebon surga atau ia ente oloq eleq kebon neraka? Sehingga bau isiq serioan sebeng keluarga saq nike laloq sekarat nike. Araq saq cemoh seneng ruen rapet seaq sobel nyawa nike. Araq saq gelisah, takut, susah ruen. Sengaq ie tebeng serioan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe taoq nie teoloq seuwah sobel langan dalem awak niki. Nah, mawinan nike, pelungguh de tiang yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat qadir, maha kuasa atas segala sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Tetu-tetu Allah Subhanahu wa Ta'ala nike kuasa atas segala sesuatu. Nah, bu sampunan terkait ya, jauhan diri kance Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha kuasa nike. Lebih-lebih eleq malam saq mangkin niki adalah malam tahun baru Islam 1448 Hijrah. Yen tame waktu magrib baruq uwaq tame tanggal 1 Muharram. Hijrah nike secara bahasa artin pindah. Pindah langan sopoq taoq ojok taoq saq lainne. Niki makna hijrah secara bahasa. Kemudian bagi pelungguh de tiang saq kaji hakikat. Hakikat langan hijrah nike bahwa pelungguh de tiang niki terdiri langan awak kance nyawa. Nah, bu silaq teperindang. Bilang waktu pelungguh de tiang solat saq lime waktu. Kemudian pelungguh de tiang besedekah, baca Al-Quran. Bu ketuanan rasa ati angen pelungguh de tiang masing-masing. Apakah awak merasa begawean? Atau sadar bahwa awak niki adalah motor atau mobil? Bu saq jari sopir adalah roh pelungguh de tiang niki. Nah, bu setui jatin saq begawean eleq diri pelungguh de tiang niki saq kedu awak niki adalah roh pelungguh de tiang niki. Lemun ndeq araq nyawa, lemun ndeq araq roh eleq dalem awak pelungguh de tiang niki, ndeq tetao nganjeng waktu sembahyang. Ndeq tetao ruku, ndeq tetao iktidal, ndeq tetao sujud, ndeq tetao turun. Kesimpulan, lemun waq ndeq araq nyawa eleq dalem awak pelungguh de tiang niki, pasti pelungguh de tiang tesembahyangan. Nah, bu mangkin hijrah secara hakikat atau hakikat langan hijrah nike, ya tepindah keyakinan, ya tepindah rasa kesadaran, ya tepindah penyeduq. Nah, saq mula saq lalo leparan begawean awak. Nah, bu mangkin pindah bahwa saq begawean kedu awak niki adalah nyawa atau roh pelungguh de tiang niki. Nah, niki adalah hakikat hijrah. Nah, bu saq aran roh niki adalah qulir ruhu min amri rabbi. Bahwa roh niki adalah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga lemun jaq mele jelap sampai ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus tetao piaq roh niki jari pesawat, jari kapal, jari mobil. Nah, bu ie jari kendaraan pelungguh de tiang menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan araq awak, araq nyawa. Nah, bu nyawa atau roh niki adalah mobil. Bu berembe yaq tentan mangkin adin awak niki jari buatan roh. Berembe ya tentang tanamlah dirimu pada bumi yang tersembunyi. Awak niki berembe entan yaq talet nujung dalem nyawe atau roh niki, sehingge leq waktu pelungguh de tiang saq solat maupun bace Al-Quran, besedekah, tetun-tetun hadir leq dalem rase kesadaran pelungguh de tiang niki bahwa selapuq niki sebener-bener saq jari begawean adalah roh pelungguh de tiang atau nyawe pelungguh de tiang niki saq kedu awak pelungguh de tiang niki. Coba silaq bayangkan. Taoq ente ciptaan awak niki eleq dalem tiang. Taoq tebeng arang saq uwah petoq pusat pada api. Sementare roh niki uwah araq laeq. Tekumpulan eleq sopoq taoq, teparan aran alam arwah. Sebener nie, sebener-bener diriq. Nah, demen wah beserung roh niki, tebeng kendaraan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq teparan aran awak atau jasad niki, buq lupaq tejari sai sebener-bener diriq. Nah, mungkin lamun tuaq sadar, lamun tuaq taoq maraq niki, insya Allah, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Sai-sai saq kenal diriq bahwa taoq yakin nyadun bahwa sebenar-benar diriq adalah ruh, kemudian "Qulir ruhu min amri rabbi", maka ruh nikilah yaq jari pesawatn untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq ndeq naraq sai pun juaq yaq kuase mampu yaq bimbing pelungguh de tiang niki untuk mengenal diri maupun untuk mengenal Allah kecuali Allah. Nah, buq tengiring beriuk-riuk letih terus ati niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Lamun wah jari zikir Allah eleq ati pelungguh de tiang niki, tepiaqan tejuru penasehat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ati pelungguh de tiang niki. Ie araq jari bebalaq andin tiaq gaweq dose. Andin tiaq berniat atau berangen gaweq pegawean lain. Berangen tiaq curang, berangen ndeq jujur, berangen tiaq lekaq. Ie araq tepiaqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ati niki saq jari bebalaq ndaq mentientang. Sengaq yaq mati, yaq bertanggung jawab entan die lemaq to akhirat atau seuwah mati. Tepiaqan tejuru penasehat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq ati pelungguh de tiang niki. Napi mule pelungguh de tiang niki terus-menerus yaq berlatih amalan zikir Allah, Allah, Allah eleq ati pelungguh de tiang niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang yaq terus-menerus yaq istiqomahan. Niki saq perlu pelungguh de tiang yaq tunas setiap saat endeng ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq takdiran, adin saq ican gamaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ati pelungguh de tiang niki tetep berzikir, Allah, Allah, Allah. Terus tenunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq nyawe pelungguh de tiang niki tesugelan isiq malaikat maut saq jari wakil Allah Ta'ala langan dalem awak niki, dalem keadaan ati pelungguh de tiang niki nike laloq berzikir, Allah, Allah, Allah. Nah, sekedar niki muzakarah te leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.